Kambɔmbihi ŋɔ maa ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, di pala ti ma bihi Dagbamba bɛ ku tooi niŋ li mi. Bɛ ni tooi niŋ li, amaa Dagbani je yu saɣimbu. Ɛɛ ni nu kuma di bi bɔhiri tɔha. Dɔɣi a bi da binshɛɣu ka bɔri tɔha. Di zuɣu Kambɔnsi ŋɔ ban ku malimi, a yi ku bɔri ni o o apply zaŋ zaŋ ti a, bani ka yi shɛba booni ni connection man maa ka o yɛla a ni apply zaŋ zaŋ ti a. Kambɔnsili ŋɔ gba zaa shɛba beni o ni tooi deegi a liɣiri ka di nyɛla a ni tahi a binshɛŋa maa na di shɛŋa benimi di bi tam kalinli zuɣu ŋun ni tooi nya address din niŋ viɛnyɛliŋga ni binshɛɣu kam zaa n zaŋ li zaŋ fiɣisi. Amaa ti Dagbamba ti mabiligu bɛn be nimaani maa, eeh Naawuni zom ba nabɔɣu. Ti brɔda shɛba beni, Mohammed nima, Duula nima m-be Syrian nima ni ban pahi pahi, Alhaji nima, they help a lot but in the return ŋɔ maa, wula n-nyɛ li? Bɛn zaɣ yino ku bɔri m-bo n-faaga bee ni niŋ niŋ shɛli ŋɔ maa, di shiri kpɛla ni Alhamdulillah. A nyebu, di zuɣu Dagbani je ka o niŋ binshɛɣu. Dagbamb mi pirigili benimi. Takobisi shɛli o ni yɛn zaŋ zaŋ ti so ka o tooi ŋɔ maa, o ti bi niŋ nasara. O lee gindimi ni o saɣindi o yuli ka di maa, Ai, man daa ti o la liɣiri, n daa ti o la n-ŋɔ, ka o ti niŋ li maa, ka zaɣiya ka zaŋ ŋun ti nya kaman bi nya, ka di lan lɛbila samli bee naŋgbankuli tom M mali bɔhira bee n lan mali saɣinli ni a niriba ŋɔ maa yuuni. Di zuɣu kambɔnsi maa ni kul doli so shɛli niŋdi ŋɔ maa, ti mabiligu bɛ gba zaa ni tooi doli li n-niŋ lala soli ŋɔ maa. Niŋdi vihigu. A nyebu, ti di niŋdi vihisi m-pahira, a di yɛn nyɛmi ka di sɔŋsi ti. Bɛ Sirina, o ni daa kpe just nirilim niŋbu ni, Ka yi ti wum yɛtɔɣ shɛŋa din beni, di nyaaŋa wula n-daa nyɛ li? M be Siria na din daa niŋ shɛm. Ka ti pahi o suɣilo, ka o fo o bi yɛli shɛli. Yɛlimaŋ maa ni ti yina polo maa, o ni chɛ ka Naawuni zab o zuɣu maa. Yɛlimaŋ maa ni daa ti yina maa, sokam daa nya li mi. Di zuɣu nirilim niŋbu di to pam. Di zuɣu ti zaa ni beni ŋɔ maa, biɛɣukam yɛri li mi, I'm not a connection man, m bi niŋdi connection. Amaa n lee kpaŋdiya m maŋa m mini waɣira waɣira ban be tooni ban sɔŋdi niriba ni niriba ni doli so shɛli, ka m mini ba diri di fiila, ka m balim ba ka bɛ yihi bɛ puli ni. O dini maa o ni daa doli shɛm, wula ka o niŋ ti paagi? Hali ka m mini niriba diri fiila, o ni doli so shɛli ka di nyɛla di ti miig o, wula ka o niŋ li hali ti kpe lala fitina ŋɔ ka o yɛli li, ka yiŋ ŋun be nyaaŋa ŋɔ maa Ka a ku lu lala bɔɣili ŋɔ maa puuni, n tuma ni nyɛ shɛli m-bala maa ka m min a diri fiila saha shɛli kam. Di zuɣu American Lotto yi shɛba bɔhisi maa yɛlimaŋli n-nyɛ li, di viɛlim a yi mali so ka o be nimaani ka o yɛn niŋ zaŋ zaŋ ti a, a gbaara, o yɛn niŋ binshɛɣukam zaŋ zaŋ ti a, di ku chɛmi ka di niŋ wula ka di niŋ soochi, domin ŋun ni pun niŋ li maa O mila so shɛli o ni daa doli ŋun maŋmaŋ dini maa o ni daa niŋ li shɛm, ka o doli li hali ti niŋ. Di zuɣu nyɛ ŋun yɛn niŋ ŋɔ maa m-pa shɛli nyini gba zaa karachi n-di nya a gba naan tooi niŋ. Amaa so beni ŋun ni daa niŋ shɛm maa o mali di baŋsim. Di zuɣu a yi niŋ ka di nyɛ a try American Lotto several times ka bi nya nasara, What could be the cause? Bɔ n-lee tahi li? Eh, bɛ nyurila bɔɣa ka tooi chani li bee di nyɛla scam bee di nyɛla fake? Wula n-nyɛ di yɛltɔɣa? Zuŋɔ ŋɔ, lala yɛltɔɣa ŋɔ maa kamina ka ti yɛn niŋ wula ka ti tɔɣisi? N yuli m-booni Mister President on social media, n ni yɛn sɔhi yɛltɔɣa shɛli n-nyɛ please, please, suhirami a yi kana share this video and like. TikTok mabirigu maa zaa thank you very much for supporting I really appreciate ti mabirigu yi ban be TikTok ka na bi chaŋ YouTube maa zuɣu all the videos about travel maa di nyɛla binshɛɣu din be YouTube on full video maa di zuɣu please a ni ku supportiri li on TikTok shɛm ŋɔ maa kpaŋmiya maa ka yi chaŋ on YouTube n ti share yi ka watch ka subscribe I really appreciate i zaɣ yino kam lala n-nyɛla ka ti dɔɣiri kpɛma mabia n-nyɛ o Jacob Amina Mabirigu, thank you very much for sharing my video and supporting me. I really appreciate. Ka konko Amina taba. Jacob approve ma mi din yɛn chɛ ka m baŋ ni saha shɛli kam he's there for me. I hope you're also there for me. Zuŋɔ ti cham ti pirigi so shɛli din doli on the same process ni niriba bɔhigu how a ni yɛn doli so shɛli la hali step by steps. N-ti nyɛ American Lotto di nasara. Ka a yi nya di nasara, how could be the cause? Liɣiri a la ka a yɛn zaŋ lala hali nti kpe di puuni lala hali nti naai zuŋɔ di yɛltɔɣa ka ti yɛn tɔɣisi. As usual a chɛ a ni labi repeat n yuli m-booni Mister President on social media, like and share. Ti cham ti begin ni ti yɛltɔɣa maa. A nya America lotoro di ŋmaabu di ka ka a chaŋ ti nyo buɣili bee ka a fanima ka bɛ sabi zuya bee wolisi n-zaŋ yɔɣ a ka a naan chaŋ la? Aayi. Di nyɛla process shɛli din beni maa, a yi kpuɣi the right chandili ŋɔ maa n-doli so maŋsi maa viɛnyɛliŋga maa, di ŋmaabu di pala ka a chaŋ ti yo liɣiri zaŋ zaŋ ti so, nyini maŋmaŋ ni tooi niŋ li. Amaa din viɛli di puuni ka niriba tooi niŋdi di nasara, a yi mali mabia bee zo bee tuzɔpaɣa ka o nyɛla ŋun be America ka ŋuni yɛn sɔŋ a n-niŋ li, tɔ di soochi m-bala maa, di iza m-bala maa. A ni tooi be yiŋa ka zaŋ a phone n-try bee a computer n-try several times ka bi nyari nasara. Ka so ŋun be States, America polo ka sɔŋ a li n-niŋ a li. M bi yɛlimi ni kadama ŋun ni sɔŋ a li n-niŋ a li, di ʒe talahi ni a yɛn niŋ li nasara. Di gba zaa nyɛla saha n-nyɛ li, domi wula zuɣu ka di nyɛ saha. Ŋun ŋun be nimaani ŋɔ maa, internet maa, internet maa saɣimi zaŋ zaŋ ti o. A nyɛ bo ka network maa niŋ fast. Yuuni kam puli ni, over thousands of people across the whole world n-yɛn apply. Ninvuɣ tuha, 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 tuha n-yɛn apply. Bɛ mi apply, wula n-yɛn nyɛ li? Maa mi kpali yaɣirigu. Kpali yaɣirigu din yaɣiri kpaligu maa. To lahi ka bɛ yɛn zaŋ yuya maa zaaha n-zaŋ niŋ kpali yaarigu titali ni mashiini kpali yaarigu ka di gbaagi n-jaɣiri jaɣiri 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 zaɣ baligu din yɛn lu maa zaɣ kara daa n-je shɛli maa ka bɛ zaŋ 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 labi din ŋɔ ŋuna a apply ya bɛ ni na kuli jaɣiri first one maa di zaŋ zaŋ labi maa di yi nyɛla ninvuɣ 100. Ti ku kpuɣilimi ni kadama bɛn jaɣiri maa zim baligu din lu tiŋgbani ni ŋɔ maa difu maa ka bɛ na zaŋ zaŋ labi. Ka naan tom lan bo mantankili baligu n-lan kpe di puuni yaha, kompiuta mantankili, ka di lan jaɣiri shɛli yaha ka bɛ zaŋ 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 labi. Din ni jaɣitiri ŋɔ maa, di lihirimi ni bɛ nya nya ŋun ni ŋuni din na kul yaɣiri shɛba zaŋ bahi ŋɔ maa, ban ni bannima n-niŋ bɛ dina, ka bɛ pun lihi ka di bi tam kalinli zuɣu, dini ka kompiuta maa yɛn yihi. Kaman the actual right process maa, ŋun pun be America ŋɔ maa ka o internet ni o binshɛɣu kam niŋ fast, ŋun yɛn mimi ŋolo ŋɔ din tu ni n niŋ shɛm ka n niŋ li maa, ŋolo ŋɔ din tu ni n niŋ shɛm ka n niŋ li maa. Di zuɣu ŋun yɛn doli lala soli maa din tu shɛm maa n niŋ li viɛnyɛliŋga n zaŋ niŋ wula n zaŋ niŋ. Di zuɣu kambɔnbihi ŋɔ maa ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, di pala ti ma bihi Dagbamba bɛ ku tooi niŋ li mi. Bɛ ni tooi niŋ li, amaa Dagbani je yu saɣimbu. Wula zuɣu ka n yɛli lala maa? Dagbani ni je yu saɣimbu ŋɔ maa, zunzuŋɔ ŋɔ ŋun di yɛn chɛ la o saha ka ʒini niriba gari ninvuɣ pishi ka yi zaŋ yi binyɛra zaŋ zaŋ ti o, ɛɛ ni nukuma di bi bɔhiri tɔha. Dɔɣi a bi da binshɛɣu ka bɔri tɔha. Di zuɣu kambɔnsi ŋɔ ban ku malimi, a yi ku bɔri ni o apply zaŋ zaŋ ti a, bani ka yi shɛba booni ni connection man maa ka o yɛla, a ni apply zaŋ zaŋ ti a, amaa n yɛn deegi a la ŋ-ŋɔ. Ka ʒini ŋuni yɛn bo o bandili ni o binshɛɣukam zaaha n-niŋ binshɛɣukam zaaha. Bari mimi ni o ni applyiri ka deera binshɛɣu maa, a yi ti bi niŋ nasara, di ka samli a mini o ka chaŋ ti bɔhi taba. Domi nyɛ maŋmaŋ mimi ni o deela a binshɛɣukam zaa, a email di niŋ correct, telephone number, address ni a binshɛɣukam maa zaaha. Ŋun ni tooi niŋ binshɛɣukam, hali bɛ kamɔnsili ŋɔ gba zaa shɛba beni, o ni tooi deegi a liɣiri ka di nyɛla a ni tahi a binshɛŋa maa na. Di shɛŋa benimi di bi tam kalinli zuɣu, ŋun ni tooi nya address din niŋ viɛnyɛliŋga ni binshɛɣukam zaaha n-zaŋ li zaŋ fiɣisi n-zaŋ zaŋ ti a because of o ni deegi a liɣiri la zuɣu. A yi ti bi di, baŋ ni a ŋmaala loto, a kuli bi di, di ka taali. Amaa ti Dagbamba ti mabiligu bɛn be nimaani maa, Eh, Naawuni zomba nabɔɣu, ti broda shɛba beni, Muhammad nima, Duula nima, m be Syrian nima ni ban pahi pahi, Alhaji nima, they help a lot, but in the return ŋɔ maa, wula n-nyɛ li? Ban zaɣ yino ku bɔri m bo n faaga bee ni niŋ niŋ shɛli ŋɔ maa, di shiri kpɛla ni Alhamdulillah. A nyɛ bo? Di zuɣu Dagbani je ka o niŋ binshɛɣu. Dagbamba mi pirigili beni mi. Takobisi shɛli o ni yɛn zaŋ zaŋ ti so ka o tooi ŋɔ maa, o ti bi niŋ nasara, o lee yɛn gindimi ni o saɣindi o yuli ka di maa, Ai, man daa ti o la liɣiri, n daa ti o la ŋ-ŋɔ, ka o ti niŋ li maa, ka zaɣ yaa ka zaŋ ŋun ti nya kaman bi nya, ka di lan lɛbila samli bee naŋgbankolitom m-mali bɔhira bee n-lan mali saɣili ni a niriba ŋɔ maa yuuni. Di zuɣu kambɔnsi maa ni kul doli so shɛli niŋdi ŋɔ maa, ti mabiligu bɛ gba zaa ni tooi doli li n-niŋ lala soli ŋɔ maa. Di zuɣu binshɛɣu n-kani ka tinzunnim ŋɔ niŋdi li ka ti ŋɔ yaanima ka bɛ bi niŋdi li. Di zuɣu American Lotto di zaɣ viɛli tali, di viɛnyɛliŋga so yi be nimaani ka yɛn niŋ li zaŋ zaŋ ti a, di pala lala nir ŋɔ maa. O mila kpambi shɛba ka bɛ be office maa puuni ka o yɛn chaŋ ti bribe ba m-bo liɣiri zaŋ zaŋ ti ba ka a yuli yina ayi di ka lala. Di nyɛla a information, a mali passport, a passport maa di niŋ value eh din ku tu ni binshɛɣu kam beni ni o fiili binshɛɣu kam ŋun ni pun karim li ka mi li ŋɔ maa, ka ŋun doli li n-zaŋ zaŋ niŋ. Shɛba bɔhirimi ni a yi ku kpuɣi liɣiri a la, dini n-yɛn zaŋ kpe America lottery puuni? Ayi! Di yi nyɛla kaman ŋmahinli ŋun yɛn apply zaŋ zaŋ ti a, ka a bo binshɛɣu zaŋ zaŋ ti o, di kari shɛli nyini m-bo binshɛɣu zaŋ zaŋ ti o, dom ŋun maŋmaŋ yɛn kula o saha niŋ zaŋ zaŋ ti o ŋɔ maa. Lala liɣiri maa ka a mi bi bɔri ni a yihi, di zuɣu ti yihi li. American Lotto, din dee niŋ ka a yi nya nasara, liɣiri a lan nyɛ li. A yi bela Tamale bee a yi bela Boliga bee a bela Ankara, ka yɛn kpuɣiri loori n-chandi chandi, din ni mahi di bi kaana. Because di ku tooi yɛla, because connection man, kamina ka ti niŋ ŋɔ, kamina ti niŋ luɣ shɛli a ni diri ŋɔ, di ka kalibu puuni. A mi a understand it bee? Di yi ti niŋ ka di kana, a yi chaŋ a visa fee di yɔbu, luɣ dini ka a niŋdi expensive ka dari di puuni, di ku tooi kali yɛli ni kadama liɣiri ŋ-ŋɔ ka di tu ni a gbubi. Amaa din dii ti niŋ ka a yi yo a visa fee ni a binshɛɣu kam zaaha n-naagi, ka chaŋ a interview. A yi chaŋ a interview maa, n ti naagi a interview, naagi din ŋun ka ka di ʒiya ni kadama oh, oh, ka wula ka sorry guys. M bi yɛliya m bɔrila weather oh. So din dee niŋ ka di nyɛla flight ticket din ŋɔ ŋuna at the time maa di mala di ticket maa ni chani shɛm. Flight ticket di ka ka di ʒiya ni kadama eh di yi ti niŋ a flight ticket maa yɛn bela ŋ-ŋɔ din ŋɔ di ka prediction. Flight ticket at the time di mala di dabo. Din pahira, a packet money din su a binsurigu ni, so ku tooi yɛla shɛli. Kambɔnsi ŋɔ shɛba bɛn nyɛ connection man n-niŋdi li zaŋdi tiri ya ŋɔ maa, di niŋ talahi pam ka di nyɛla hali o yi sɔŋ a ka a yi di li, ŋun maŋmaŋ mali pahiri shɛhi o ni yɛn pahi ka o mi ni a dim maa o ka lan ʒiya naɣila a yooi liɣiri ŋ-ŋɔ ka o zaŋ so zaŋ tabila bee ka o lan deei so, a yi nyɛla paɣa bee a nyɛla doo, ka o lan zaŋ a zaŋ zaŋ tabila. Amaa ti mabihi polo ŋɔ, n na bi witness li. A nya bo? Ŋun ni o ni tooi lan bo soli, ŋun lala connection maa ni ŋɔ, m-baŋ America maa polo maa a ni chani maa address ni a yɛn chaŋ ti shee luɣ shɛli polo ŋun yɛn receive a, o ni deegi a luɣ shɛli maa zaa ha, ka o arrange li din yɛn chɛ ka a chaŋ ti sheegi, ka ŋun nyɛ yummaŋli. Domi din yɛn chɛ ka suha biɛɣu ni a ni chaŋ naa maa, a ni ti ni tooi Yawɛ zaɣila yaa kaza. O ko ni shɛm ka n doli kana, ŋuni ka n daa doli kana, ŋun ni ku bɔri shɛli m-bala ŋɔ maa. Yi nya din chani shɛm boo? Di zuɣu ti Dagbaŋ. Ti research, ti bi niŋdiya ti research, ti bi niŋdi vihigu. A nya boo? Ti di niŋdi vihisi m-pahira, a di yɛn nyɛma ka di sɔŋsi ti. Ka binshɛɣukam a ni yɛn niŋ, ka a doli in the right process. Yi zaaha mi for the past years ago, m be Serena, o ni daa kpe just nirilim niŋbu ni. Ka yi ti wum yɛtɔɣ shɛŋa din beni, di nyaaŋa wula n-daa nyɛ li? A yi mali suɣilo ka bɛ yi yɛli yɛtɔɣa pa a zuɣu, ka a mali suhuro ka mi ni Naawuni ka a zaŋ bahi a tooni, tɔ yin foma, Naawuni ni zab a zuɣu. Amaa a yɛn yɛli bɛ ni yɛri maa, o jɛma mi bee bɛ bɔri n yu saɣimbu ka bɔri ni bɛ niŋ, ka a gba bɔri ni a yina ti yɛli. Naawuni yɛn yɛli a, tɔ maa gba bɔri ni a yɛli. To yɛn chami ka a gba yɛli, Kaman m be Siria din daa niŋ shɛm. Ka ti pahi o suɣilo ka o fo o bi yɛli shɛli, yɛlimaŋ maa ni ti yina polo maa, o ni chɛ ka Naawuni zab o zuɣu maa. Yɛlimaŋ maa ni daa ti yina maa, sokam daa nya li mi. Di zuɣu nirilim niŋbu di to pam. Di zuɣu ti zaa ni beni ŋɔ maa, biɛɣukam yɛri li mi, I'm not a connection man, m bi niŋdi connection. Amaa n lee kpaŋdiya m maŋa m mini waɣira waɣira ban be tooni ban sɔŋdi niriba ni niriba ni doli so shɛli ka m mini ba diri di fiila ka m balim ba ka bɛ yihi bɛ puli ni o dini maa o ni daa doli shɛm wula ka o niŋ ti paagi hali ka m mini niriba diri fiila o ni doli so shɛli ka di nyɛla di ti miig o wula ka o niŋ li hali ti kpe lala fitina ni ka o yɛli li ka yiŋ ŋun be nyaaŋa ŋɔ maa Ka a ku lu lala bɔɣili ŋɔ maa puuni, n tuma ni nyɛ shɛli m-bala maa ka m min a diri fiila saha shɛli kam. Di zuɣu American Lotto yi shɛba bɔhisi maa yɛlimaŋli n-nyɛ li, di viɛlim a yi mali so ka o be nimaani ka o yɛn niŋ zaŋ zaŋ ti a, a gbaar a, o yɛn niŋ binshɛɣukam zaŋ zaŋ ti a, di ku chɛmi ka di niŋ wula ka di niŋ soochi, domin ŋun ni pun niŋ li maa O mila so shɛli o ni daa doli ŋun maŋmaŋ dini maa o ni daa niŋ li shɛm, ka o doli li hali ti niŋ. Di zuɣu nyɛ ŋun yɛn niŋ ŋɔ maa m-pa shɛli nyɛ n gba zaa karachi n-di nya a gba naan tooi niŋ. Amaa so beni ŋun ni daa niŋ shɛm maa o mali di baŋsim. Di zuɣu a yi bɔri di viɛnyɛliŋga ka so yi be nimaani ka o yɛn sɔŋs a, ka di nyɛ o sɔŋsi ŋɔ maa puuni o deegila binshɛɣu ka niŋdi li. Nyɛ miri ka a ka li zaŋ pahi a connection shɛli a ni niŋdi maa, a kpɛmi baŋmi ni a chaŋla loto lan sani nti ŋmaai loto maa ka ŋun sabi namba maa zaŋ zaŋ ti a ka suhi adua Naawuni chɛ ka a wiini. A yi wiini, ŋun gba loto kiosk maa di yuli yɛn dumi. Di zuɣu m mabiligu, American loto di ŋmaabu di ka kadama liɣiri alia ka a yɛn kpuɣi zaŋ zaŋ kpɛ di puuni hali ti naagi. Aayi. Ŋun yɛn sɔŋ a maa a yi ti o binshɛɣu, chɛli li kalibu. A loori chaaji a ni chani Ankara bee a ni chani ti shɛli ka kani maa, chɛli li kalibu. Di yi ti niŋ ka a nya nasara ka a nuu yi kompiuta ni gahi ninvuɣ shɛb la, din tam yi pa nyɛ liɣ shɛli din yɛn da a flight ni a yɛn niŋ binshɛɣu, but by no doubt, Connection man maa ŋun ni sɔŋ a hali ka a ti nya nasara ŋɔ maa, din kpalim maa ŋun deerila information n-fiidira. Information maa nyɛla din sani zaɣila yaha ka zaa a ni daa chaŋ interview maa, wula ka bɛ daa bɔhi a unnecessary question shɛŋa din be di puuni ka ŋun yɛn zaŋ zaŋ fiida n-ŋɔ n-nyɛ li, n-ŋɔ n-nyɛ li, bɛ yi ti bɔhi a ŋɔ, bɛ yi ti yɛl a ŋɔ, n-ŋɔ, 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 n-ŋɔ. Kaman ti ni pun mi shɛba ka bɛ chaŋ di puuni, ŋun ni tooi yɛli ti, N ni daa chaŋ ti ʒini kuɣu maa zuɣu ŋ-ŋɔ ka bɛ daa bɔhi ma, ka yɛli ma ŋ-ŋɔ, ka n labisi ba ŋ-ŋɔ, ka labisi ba ŋ-ŋɔ. Connection man maa ŋun ni yɛn fiida shɛm m-bala maa. Din kpalim maa, a yi chaŋ ka bɛ ti bɔhi yɛtɔɣ shɛli, ka a birim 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 a maŋa di bi lahi nya o. Ŋun dini nyɛla o fiida all the necessary questions maa, ka ŋun mi dini n-nyɛli connection man maa ku tooi dola kpe duu maa puuni. Binshɛɣu din kpalim a ni yɛn niŋ a binshɛɣu kam zaaha din bi lahi nya o, but knowing that di tu ni a wumdi silimiinsili din ni tooi yɛli ka labisi, din ni tooi wum ka labisi. Yɛtɔɣ shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ ni mali mali ma. N yuli m-booni Mister President on social media, share and like and subscribe.